Choklem joda matuma phan joy ke jokban kipipon mate kerapon dolo bulote ningkang sam dobo kedam tang chiti ni phai hiniar ni phuloni constituency ke parlo phuloni hithialong rumkre hinia hem mate chojor chulang hem ki kim ja phan Karbi Anglong Autonomous Council EM kangbura kiling lapen Hauraghat MLA Dorsing Rong hanga tumpen long e ke sompon phuloni hithi penning pen ningkan thom kep dopo bonta kaching thorana thek long lelang bonta penning ningkan pen Karbi Anglong Autonomous Council EM lapen MLA tum chelangsi mate sorkar pen kerapon phulunia longta paching tholo nang buka matha pen jo long i sompon lo lapen MLA Dorsing Rong hang kaning je ponthuke phuloni center a hithi an sose ka paching thur ponthu je phan mang ponthu po lapen claim ponthu po puta ningje pon council pensi il tumbinira phuloni center account phuloni along market complex si 50 lakh market complex room terhini dui so along ipini sompon no si teklo joni on hamang bo bakso hem patang pen center koloni labangso town committee panabang tu hen awar po apente town and country planning pen on scheme kedeng poni bola si jin pen itu dah sen kolonia boja tame don pai tur poni panabang tu bonpo apente weekly market labangso ahem tame non teklo jon bar kilo puta mata pai hum market pa hum kri ni ba ahem nang let di weekly market la non long let hok mom adim sin tu weekly market pa nekik lo penala abarim a weekly market ba ke C2C puthor to tame long le pa pengi anti si asi engkan si kan engkan niang bo kolonia bojar he tame tum nisen pen lang mejot pen la bang so alira champi kon pen hithi borba ke claim tum phan bang bangso pajir tani pajir kum chisi phuloni pendir chona rongpi Karbi Anglong live